La légende du bandit Leleu devenu Leleu pendu ne tarda pas à se fondre avec celle d'une redoutable créature de la forêt, tout aussi insaisissable et tout aussi condamnée par les hommes. Celle d'un grand loup noir, craint par sa férocité et ses attaques contre le bétail dont il se nourrissait en hiver, qui malheureusement mangea un jour un enfant. Vous trouverez dans la description la légende telle qu'on la raconte, mais tout en y restant fidèle, c'est du point de vue du loup que j'ai écrite celle que je vais vous conter. Sous le voile de l'hiver, l'âme en peine, je marche en compagnie d'une pâle lune qui guide mes pas. Fouettant mon pelage, mordant mes flancs, un vent glacial souffle sans relâche, parsemant une épaisse couche de neige sur le village. Autour de l'âtre ardent, les villageois se réchauffent, attentifs à chaque bourrasque dans lesquelles se dissimule l'avertissement de ma présence. Accablé de tristesse, je les sens, craintifs de mon ombre grandissante, menace imminente du grand loup noir, monstre des superstitions ancestrales, prêt à semer de nouveau la terreur sur les terres de la Neuville. Cruelle conseillère, la famine me guide hors de mon sécurisant territoire boisé, fondant ma redoutable silhouette dans le feuillage. À travers la nuit sans fin, les yeux brillants d'un désir ardent, je guette un souffle, un murmure, l'imprudence du bétail pour apaiser ma faim. Lorsque je l'aperçois, seule et fragile, telle une lueur de chaleur dans ce monde glacial, mon cœur sauvage s'emballe, partagé entre l'instinct de survie et une étrange réticence. L'enfant, inconscient du danger, murmure des mots indistincts, appelant peut-être un parent perdu. Ses grands yeux me fixent avec une curiosité que je n'avais jamais rencontrée. M'approchant lentement, mon ventre hurle une douleur lancinante qui brouille ma raison. Le besoin primal de survivre me domine, m'enveloppant dans une ombre de désespoir. Pourtant, quelque chose en moi hésite. Existence délicate et innocente, l'enfant ne représente pas une proie. Dans un contraste frappant avec la noirceur de mon âme, la neige autour de lui brille d'une pureté immaculée. Frôlant de mon museau la douceur de son visage, sa chaleur remplit mon corps tout entier d'une envie inéluctable. Mais gros, prêt
refermés sur sa chair tendre, restent suspendus. Devant moi se tient dans le miroir de ses yeux brillants le reflet du prédateur déchiré par l'angoisse et le doute qui me paralyse de terreur. Le vent, complice silencieux de ma détresse, semble chuchoter des avertissements à mes oreilles. Je sais pourtant au fond de moi que cet acte, ce geste désespéré, scellera mon destin à jamais, condamnant mon âme à la haine des hommes. Chaque pulsation résonnant comme un cri de détresse, mon cœur bat à tout rompre, perturbant mes pensées tourbillonnantes dans une danse macabre, tiraillée entre la survie et la mortalité. Épuisé par les douleurs du froid transperçant et de la faim tiraillante, au bord du profond précipice de la mort, de désespoir, je referme mes crocs, mon esprit sombrant dans une obscurité profonde, marqué à jamais par le spectre de cet enfant perdu. La douleur et la rage des hommes devient palpable. Le père, consumé par le chagrin et la soif de vengeance, me traque dans la forêt blanche. Fuyant les crissements inquiétants des pas du père sur la neige fraîchement tombée, l'air glacial me pénètre et brûle mes poumons. Dans une tentative désespérée de combler le vide laissé par la perte de son enfant, et avec une détermination implacable, il avance, les yeux brûlants d'une fureur vengeresse, accompagné d'une cacophonie de hurlements de rage et du fracas des détonations qui me manquent plus d'une fois, projetant des éclats de neige autour de moi. La mort à mes trousses, mon esprit oscille entre la terreur de l'instant présent et le souvenir des yeux innocents de l'enfant. Mais la nuit noire qui enveloppe la forêt et le poids de la culpabilité alourdissent mes pas. Comme si elle cherchait à nous emprisonner, la forêt se referme autour de nous, laissant mon regard effaré se fondre dans son regard déterminé, jusqu'à ce que la nuit inonde mes propres yeux au son funeste d'une détonation finale. Après une chasse sans fin, au rythme du souffle du vent chuchotant ma condamnation, capturé et blessé, je suis traîné de force hors de la forêt. De retour parmi les villageois, le père, portant en lui la douleur et la haine, implore le Seigneur de se plaindre pour un jugement impartial. Dans la lueur vacillante des torches, il expose avec passion sa vision de ma nature. Je ne suis pas un simple loup, mais la personnification des terreurs ancestrales qui hantent leur nuit. Ma taille imposante, ma force
et ma ruse défie toute logique. Cette conviction s'ancre profondément dans l'esprit des hommes. Et je deviens le symbole de la malédiction qui pèse sur leur terre, le monstre des légendes que leurs ancêtres redoutaient. Les murmures de sorcellerie et de malédiction se répandent, amplifiés par les superstitions profondément enracinées. Agissant selon les lois de la foi et de la justice, le couperet de la voix froide et impitoyable du Seigneur de ce clin scelle mon destin d'une sentence implacable. Pour sorcellerie et terreur semées sur ces terres, je serai pendu et brûlé. Les flammes purifieraient le mal qui selon eux m'habite, et mon exécution servirait d'avertissement à toutes les forces obscures qui oseraient menacer la tranquillité du village. Affaibli, je suis conduit à la potence. Chaque pas vers l'inévitable exécution, pesant comme une chaîne, m'étreignant davantage. Sous le regard triste de la lune, prête à engloutir mon corps, dans un grincement lugubre, la trappe s'ouvre sur un sort inévitable, irrémédiable, mais incapable d'atteindre mon esprit sauvage. Libre et indomptable. Mes pattes dansantes mollement dans le vide obscur. Un sentiment de paix et de résilience envahit toute mon âme. Libéré de ma prison de chair, je m'élève dans les ténèbres de la nuit, imprégné des souvenirs d'un passé tumultueux. Mes sens s'aiguisent, mon esprit s'élargit. Je vois désormais la beauté et la cruauté du monde avec une clarté nouvelle. Chaque bruissement de feuilles, chaque murmure du vent résonne en moi comme une mémoire ancestrale de la fragilité de la vie, des conséquences de nos choix. Mon âme, présente dans tous les éléments naturels de cette forêt, ma liberté tisse un lien indéfectible qui me lie à cette terre, à ses habitants et à l'éternelle danse de la vie et de la mort. Je suis l'écho du mystère que la nuit en ses profondeurs dessine. Le murmure du vent qui s'entrelace parmi les fines feuilles. Le frisson de la lune voilée par la brume qui s'effiloche. Le souvenir d'un temps jadis dans le cœur des hommes qui s'écorchent. Silhouette solitaire, fugace sous l'éclat de la lune pâle, mon ombre règne en maître et
étreignant la forêt de son ampleur royale, et murmure à travers les âges la mémoire vivante, l'histoire sans fin. On me nomme le pendu, le diabolique loup que les hommes, dans leur crainte infinie, ont pendu et brûlé vif, poussés par leur sombre superstition. 3 sentiers s'entrelacent, portés par le souffle du vent. Énigme éternelle que même le temps semble défendre, hésitant. Chaque voix dissimulant le secret d'une manière différente. On me nomme le pendu, et sur les terres de la Neuville, désormais je règne. Spectre de légende, dans le bois, je demeure.